Pawitra punika wantah kali penegulan Hyang Adi Supardi marasa sengka, marasa kebelet pacang nyawain. Tiang koné. Kepalang. Yén amonto té suba ben nyedsed-nyedsed dadi sing ada. Nangga Diah Adnyaswari. Metu. Sabda mani. Wali né mangkin, tukang pawecana ngrumun dané Wayan Santang uduh beli, beli bagus Wayan Santang. Tuh, nak sambung, nak. Atur uning asapunika. Dados upakarané, dados nganggén sada alit, dados punika daging canang siki, dados pinunasa. Ida dané ring titiang siki ngemit Ida Betara ring sastra. Sampun. Inggih. Atur piuning titiang. Gelas-gelas nggih, Dik. Sampun bengong-bengong ngeten nggih. Sané kantun. Sampun kita kelod, yén kajagi muspa, sampun kita kelod. Sané dajané niki, sané kita kelod, sampun kita kelod yén rika muspa. Puspane majeng ring Ida Betara Siwa Raditya, durus munggah. Inggih, tedun. Mang. Wah. Inggih, tedun. Selanturipun. Inggih, tedun. Selanturipun mapiranti sekar. Langsung, langsung. Langsung, langsung, Bapak, langsung, Pak. Pak, langsung, langsung. Kajang mangku, kajang mangku. Siap, Pak. Mangkin beli jebos, laju beli. Gamal, gamal rangkoba tuh, gamal. Nah. Mangkin tiosan nggih. Sampun polih, sampun makadiri, sampun nampak. Nggih. Sampun sajang apa? Nggih. Nah. Ampun, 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 ampun. Ampun, ampun, ampun. Lupus, lupus, nah.